Thank you. Bangso aphi dam nelitum aphan donation alu pabipo. Pachi aphan chadiri. Thank you. Jasemet contestant atum aphan, as a judges, kechengsi nanglin pen kopi a-message si pingtung lo? To pini ladak Diphu Club ahem along kepadopon Karbi Anglong Idol singing competition along kachetong social media korte jirpo jirpi atum, nanglitum kadokave aphan ta nelitum ahin pen kardom pajir-iklo. Pini labangso singing competition along nelitum kethekpon long abangke Karbi ariso ejang pen chenglok kaprek kaprek akhei ariso ejang atum ta do. Lapen kelun thek atum ta dolo, jume sensan lo. Sitame neli kethekdam long abangke bang akhei asomar atum kelun ase kejume labang nelitum thekdam long. Lapen ilitum Karbi ariso ejang atum sitame alun kachongvaidun abangke mesensan. Sitame kelun abang ase, angdi, ate-ot, lahai abang asap sap sap kasiksak thekpon longlo. Lasi lun kelun abangke choklim nei mate thekser nangji pulote ahoklo ove kimi atum Indian classical music abangke nangsot. Nangli harmonium pen le charlinon, guitar pen le charlinon, keyboard pen le charlinon, classical abang charlivek nangji. Classical alun abangke lahelo, lun barim angbong ke lata isi lo. Lasi classical alun charlilo pulote badu alunse po alunse pi atum sitame amena ase koson ma. Classical charlilo pulote la-an so sisi ase abangke ingthirpo, lapen ke ase abang jumepikpo, ase abang robrelo. Lapen pakek pakang ta unlo. Lasi classical music abangke charlivek nangji, ove kimi atum aphan neli lasi san than ingtung. Penang an ariso ejang atum abangke lapu menmen mobile pen charliphit, lason atum si ke-ong. Lasi arlo abangke langdamdedet. Arlo abang langdam nangji, labangso alun kopi a-scale lo, kopi atal lo, kopi angdi ma, ate-ot kopi ma, lahai technical abang charlidamdedet titi, lahailo kesung abangke. Lasi technically kacharliji aphansi neli ahin pen choningrilo, lasi pini labangso lun kachepate along abangke ketheklong abangke lalo, ase mesensan saide. Sitame ase abang ko-an ma kejume nangji, ko-an ma melody kepi nangji. Laso abangke kadure dokoklo. Lahelo. Lasi nanglitum labangso grand finale pini kepaman parong thak kopisi. Labangke lapulo nelitum aphrang nelitum committee pen Karbi Anglong Idol, Langtong Musical Society pen kechevai abangke nelitum pini si grand final lelo lapente prize distribution ta kipiji pu laso alam kachingvai do. Lapen chief guest ke ilitum kachinghon-ai MP Amarsing Tisso aphansi nelitum chief guest kehang alam do. Sitame alangli Delhi along alangli kesodak akam do ajok si pini vangdedetlo. Lasi nelitum aphi chingvai thulo, lasi non abangke non kevangji 21 October laso arni abangsi nelitum prize distribution ceremony halaso si ako program pado thukokpo. Lasi halaso arni si pini ke la participant atum an kechepate kechepadu lasonsi ilitum paman ponlo. Lasi pini kechepate labangso a-result abang ta nelitum 21 arni si tangdak ponpo. Halaso arni si nelitum certificate, trophy, lahai sitame nelitum chief guest ahin pensi nelitum pajir ponpo. Lasi non abang nelitum kechevai la Diphu Club along masi papadopo pusi nelitum kechevai mek do. Pini labangso Kadokave ke nelitum final kangvai, judge atum pen kangvai abangke bang krehini. Pinso bangpho, arloso bangpho. Oh kali, sorry, arloso bang throk lapen pinsomar bang throk. Sitame bang kethom, pinso bangpho atum ke akhelo kedam pen kasiksak dokok ajok pini bang kethom arisomar mate asi alunsepo atum ke nangchetong thekthedetlo. Lasi pini abangke kadokave bang sirkep ansi pini a-participant abangsi dochotlo. La Karbi a-society along ke, la jasemet lunsepo, lunsepi atum abangke aphrang checharche mate a-future ave pusi penang atum kipu dalo. Lasi labangso aputhak nanglihin pen kopisi pupo, laso importance ko-an lo la a-society along? Lasi Karbi Anglong along lunsepo, lunsepi ke checharchepo alam ke haktu matha sitame la-an ahok o-e pusi neli mathadam. Athe non along ke online, lapen non global. Lasi komane abangphu jongsi mesenlo, kelun mesenlo pulo tangte alangli angsong kedam aphan avarsai dopik. Lahenlo non nelitum Karbi Anglong Idol pen nelitum 2014 pen nelitum pangcheng ponlo. Laso kepangcheng pon ajok first halaso ahut ke hai ke Vivek Jha pen Samson Ingti. Alanglitum ta haladak kehai ajok pini arni Karbi film arjan along sitame lun lundunlo, playback singer mandunlo, lapen alangtum Karbi Anglong dangchot ta kali, akaprek kaprek adim along tame show longlo, program longlo, laso ajok alangtum chokam amo sitame alangtum vanglo. Lapen second haithulo Akangsai Hingpi, Akangsai Hingpi sitame alangtum, alanglitum alun ta arjulonglo. Lapen ako laso pen aphi thu season 3 along abangke Rajen Singnar. Lasi alangli sitame lasonsi a-platform chelonglo. Lasi non nelitum non kepadobom season 4 along sitame nelitum bang sirkep, hala bang kethom ke bang, hotel po bang sirkep angbongsi nelitum komat ma top ingvaipo. Laso kangvai loge loge abangke Karbi Anglong arat ta chinipo, Karbi Anglong charli pirthe adang ta chinipo. Non along ke globalization pusi Karbi pirthe adang chinipo, lasi alangli a-talent ketheklong pen ajok alangli akai along chokam amo sitame akerap kelong. Lasi ining pinangne pen nelitum ahin pen aning pabibe. Non apirthe along ke talent kethek atum aphan ke dibun-e. Lasi nelitum ke labangso lunsepo mate lunsepi kethek abangphu bangpi atum aphan labangso a-platform kipi aphansi nelitum klem ponbomlo, Angtong Musical Society pen ke, lasi amen ta Karbi Anglong Idol pusi il ponbomlo. Sir, la Karbi Anglong Idol along lason lun kelun aning hang ma, laso arta kethek lapuson do ma? Nelitum kedam apor, aphrang kedam apor hon mang nelitum arta kethak ke ave sitame ladak ke isi arta dumuchot mate adult laso size mane abangphu atumsi kelun ke-ong athe mane klimsomar pu lason abang biponpelang. Lasi ladak ke abangke 15 to 30 ba 40 years labangso abangphu atumsi non abangke participant abang vangbom. Mo aphi abang nelitum matha pon thai, klimsomar atum aphanta. Non season 4 along finalist kehai atum aphan abang studio along recording abar sang jun pon. La nelitum piponji. Nelitum anong eta lahenlo kethik pon first kehai aphan ke suri phoket, Karbi Anglong Idol season 4 along nangli ke hem kachidun etanglo. Sitame nangli dak ke-participate dun. Labangso aputhak nangli kopisi channel? Lun kelun neli ning hangpik. Aphrang pen te he, amatsi lapulo kecheng pen dunlo, amat jo nang select ponbom dunbom. Lasonlo jo, amat non final an ta ledun ke ledun roklo. Si non kelongdunji kelong un-e abang chinidetlo, neta bor-idun langlanglo. Nangli pini labangso angdeng an nangkachepale along nangliphan adjustment nangke-support ne pulo tangte aning nangkapathe mate nangliphan aning nangkerungdun abangphu komat iklo? Ining nangarung un abangke majok ta ave, ining kehang pen neli hem asor nang support dunpik. Lahenlo. Adjustment abangke akethek do lun kelun aning hangpikpik atum sitame hem chidun atum pen lun kelun ingtongkok atum aphan nangli hem pen message si pik atum athema nangli ta hem chidun iklo, lason kok pen apor kachiri iklo, lasi kopisi pupo lason? Kalanglo. Ining kehang pulote ajat akam te ingtontedet si keme. Ining hang pulote kethekthe ason kave ajat ta. Lasi neli abang jo lundunbom, pudunbom nohok seta.